1950. ¿Qué tal 1950? 1950. 1950. ¿Qué tal 2000 euros? ¿Qué tal 2000 euros? 2000 euros. ¿Qué tal 2000 euros por esta magnífica becerra? 2000 euros. ¿Qué tal 2000 euros? 2000 euros. 1950 unha, 1950 dúas, e 1950 as tres.